Check the mic and make sure it sound right, boys. Nah, kali ini gue mau kasih tahu lo semua gimana sih caranya dapetin background dan juga sound effect secara gratis dan pastinya no copyright. Nah, di sini lo bisa dapetin lebih dari 1000 background dan juga lebih dari 450 sound effect. Gak percaya? Nih lihat. Banyak kan? Semuanya gratis. No copyright. Oke guys, langkah pertama kalian harus masuk ke Google Chrome, lalu ketik YouTube Studio. Enter. Nah, lalu klik situs studio.youtube.com. Yang ini ya. Nah, jika sudah berada di halaman utama, di bagian kiri kita scroll ke bawah, lalu klik bagian koleksi audio. Yang ini. Nah guys, pada bagian inilah terdapat ribuan background dan ratusan sound effect yang bisa kalian dapatkan. Nah, sekarang gua akan jelasin fitur-fitur apa saja yang ada di koleksi audio ini. Nah, yang pertama, koleksi audio dibagi menjadi 3 bagian, yaitu musik gratis, efek suara, dan berbintang. Yang pertama, musik gratis. Di sini kalian bisa mendapatkan musik atau background secara gratis. Jika kita scroll ke bawah, nah di bagian bawah ini ada fitur yang namanya baris per halaman. Artinya, berapa jumlah musik yang ingin kalian tampilkan di satu halaman. Di sini ada 3 pilihan. Nah, 30 musik per halaman, ada yang 50 musik per halaman, ada juga 100 musik per halaman. Di samping fitur ini, kita bisa mengetahui berapa jumlah musik yang disediakan. Nah, tepatnya itu sebanyak 1296 musik. Banyak sekali kan, guys? Di samping jumlah musik ada 3 tombol yang disediakan. Tombol yang paling kanan adalah tombol yang digunakan untuk lanjut ke halaman berikutnya. Tombol yang berada di tengah-tengah adalah tombol yang digunakan untuk kembali ke halaman sebelumnya. Dan tombol yang paling kiri adalah tombol yang digunakan untuk kembali ke halaman pertama. Jadi di bagian bawah semua fitur sudah kita bahas ya. Lanjut ke bagian atas. Nah, musik gratis ini dikelompokkan menjadi 5 bagian guys, yaitu ada judul lagu, berdasarkan judul lagu ya, berdasarkan genre, berdasarkan mood, artis, dan juga durasi. Dengan adanya pembagian tersebut dapat memudahkan kita dalam menemukan lagu yang kita inginkan. Semisal gua mau buat video horor, jadi gua perlu background yang ada unsur horornya. Untuk mencari sebuah lagu paling mudah dicari berdasarkan moodnya guys. Karena video yang gua buat bertema horor, jadi mood yang cocok adalah gelap atau dramatis. Nah, di sini gua pilih acak lagu dengan mood gelap atau dramatis. Yang mana ya? Oke, misal gua pilih lagu yang ini ya. Lagu dengan judul Tak, genre dance dan elektronik, mood gelap, dengan artis ini dan durasi 2 menitan. Coba kita play ya guys. Nah, musiknya cocok kan dengan video yang bertema horor. Jadi seperti itu cara untuk mencari sebuah lagu, guys. Oh ya, di sini lo nggak perlu pusing untuk mencari lagu dengan mood yang lo inginkan. Di bagian telusuri atau filter koleksi audio, lo bisa mengumpulkan jenis-jenis musik yang lo inginkan. Contoh, lo mau musik dengan mood yang gembira dan cerah. Caranya gampang, lo klik telusuri atau filter koleksi audio.
Nah, di sini sudah diberikan pengelompokan lagu-lagunya. Kan tadi misal gua ingin mood dengan mood yang gembira dan cerah, jadi gua pilih bagian yang mood. Nah, lalu gue centang mood yang gue inginkan. Yang gue inginkan adalah gembira dan juga yang cerah. Lalu kalian klik terapkan. Nah, otomatis semua musik yang ditampilkan pada halaman ini adalah musik dengan mood yang gembira dan cerah. Jika nggak percaya nih, kalian lihat nih, pada bagian mood, semua mood yang ditampilkan adalah cerah dan gembira, guys. Nah, jadi begitu ya caranya untuk mencari lagu atau mengelompokkan sebuah lagu yang lo mau. Oke guys, di bagian musik gratis kita sudah bahas semuanya. Lanjut ke bagian efek suara. Nah, di bagian efek suara ini semua fitur yang disediakan sama persis pada musik gratis. Ya sama kayak musik gratis, fitur-fiturnya ada telusuri atau filter koleksi audio. Caranya nyari juga sama. Kayak gitu ya guys. Nah, di bagian bawah juga sama, ada baris per halaman, jumlah efek suara yang disediakan dan juga tombol untuk lanjut atau kembali ke halaman. Nah, di sini kita tahu bahwa jumlah sound effect yang disediakan tepatnya adalah 455 sound effect. Banyak kali kan guys? Oke guys, di efek suara sebagian besar sama ya, sama kayak musik gratis. Jadi kita lanjut aja ke bagian berbintang. Nah, kok kosong? Karena di bagian berbintang ini berisi musik-musik yang kita beri bintang. Maksudnya musik-musik pada bagian musik gratis, guys. Nah, di sini kan ada logo bintang ya. Di sini kita bisa beri bintang pada musik yang kita sukai. Nah, semisal gua kasih bintang pada musik yang paling atas ya. Nah, pasti musik tersebut akan ada di bagian berbintang, guys. Coba kita cek. Nah, kan ada di musik berbintang. Nah, jadi artinya pada bagian berbintang ini berisi musik-musik yang sudah kita tandai atau diberi bintang agar memudahkan kita untuk mencari lagu yang sudah kita beri tanda. Jadi gitu guys. Cara downloadnya gimana bang? Nah, caranya gampang banget guys. Misal ya gue pengen lagu yang tadi ya lagu yang tak ini, misalnya gue ingin download. Caranya tuh gampang, kalian tinggal klik tombol download yang berada di samping lagu. Nah, yang ini guys, kalian tinggal klik saja, secara otomatis lagu yang kalian pilih akan terdownload. Nah, di bagian bawah ini sudah ada downloadannya ya guys. Nah, ini besarnya 5 MB. Kita tunggu aja sampai full dan lagu Anda sudah terdownload atau tersimpan di YouTube. Maaf, di laptop maksudnya. Nah guys, ini kan sudah terdownload. Nah guys, jadi gitulah cara download dan juga penjelasan mengenai koleksi audio yang berada di YouTube Studio ini. Oke guys, gitulah fitur-fitur yang ada di koleksi audio. Cara downloadnya gimana, cara mengumpulkan lagunya biar kita nggak susah mencari-cari lagunya, dan efek suaranya juga sama sih. Nah, jadi kalian nggak perlu bingung di video kalian tuh kalian mau ingin menambahkan backsound apa supaya nggak copyright kan. Kalian tinggal masuk ke koleksi audio dan download backsound yang kalian sukai, lalu tempel di video Anda. Selesai guys, gitu doang. Oke, langsung ke closing. Oke guys, jadi segitu aja untuk video kali ini. Jadi intinya, fitur koleksi audio yang disediakan oleh YouTube Studio menyediakan berbagai musik dan juga sound effect bagi semua orang. Ingat, gratis, no copyright. Nah guys, kalau kalian mau tutorial lainnya, kalian bisa komen di kolom komentar di bawah. Sekian.